Kingdom of God in the time of Jesus was just a small seed. It was a new beginning. It was a new story in the eyes and in the ears of Judaism. According to the Romans, it's something new. The outcome of the seed, many people have repented. Many people have turned away from evil and darkness and accept Jesus in their life. A small seed between Jesus and his disciples. Only 11 disciples against the whole world. How can 11 people spread the gospel throughout the whole world? They were able to conclude their mission. The seed of salvation. Seed of salvation was planted in the Father man. The Father Peter silly on the Father. Father Lea Mania. And if you're telling me I see Tamata, I plant the two of the seed of God. That seed gave us salvation. That seed gave us hope. That seed, we strengthened our faith. And brought us back together with our relationship with God. This is just the beginning. You're just a seed. Now it's planting within your church, your Tupulaga, and your Talavou. How are you going to make this seed grow? Where is your hope at? Are you going to get discouraged? Or are you going to give up? The disciples of Jesus almost gave up. When they faced turmoils, obstacles, and temptation. But Jesus always told them, I will always be there. Reassurance their hope. Continue on. Continue on your calling. Because one day it will be fulfilled. The seed that was planted in San Diego is still growing. And you are part of that seed. And your calling is, and your purpose is, to make that seed keep growing. Make that seed, keep that hope alive by offering yourself in the service of God. Becoming a school teacher. Becoming the president of a youth. Or whatever within the church. The world gets to know this Samoan now. Everybody knows what a Samoan is. Everybody knows what a Samoan can do. Why? Because you make this seed grow. Your work and the hope revealed within you and declare to the world. Samoa o tangata o le tua. Samoa mo le tua mo Samoa. Don't think because you're just young, you're small, and it's the beginning for you. You will see the mighty work of God through you. You make for you to able to fulfill your calling, to fulfill the task. You have a long way. There's a lot of days ahead of you this whole year. You will come across turmoils.
you will be tested. There's times that you will feel like not showing up. Sometimes you will feel betrayed. But think what Jesus said. I will always be there for you. Jesus reassured his disciples, I will never forsake you. I will always be there for you. Show Carson, show the world your good deeds and what you're hoping for by the stuff you do within our youth, by the stuff you do in our dilemma and in our Matagaluega. Daniel had a dream. He dreamt that old Babylonia was a beautiful, beautiful world. He compared that world to a biggest tree that bear any kind of fruits. Anybody can eat those fruits. The world full of blessings. That's the world we need to see within our Matagaluega. That's the world we need as a Samoan to show America what a Samoan is, what a Samoan can do, and where it came from. Matagaluega. E mo mia le whaina wanga, lo soswani. Atuni lo ina le whanau le nei whaamamoi. Ia yaso le honai whanau le no TOEAINA. Ia fo yaso e manumalo vai, whaososonga le filio le nei lona. Ona musu le rotama ma tene. Ao le ganga ma walalo Matagaluega. E ma whai e whanau, ka e tūlai mai. Satsu pai a malosi ngā ruenga whanau. Limu tai tai i tama ma tene. Tu sai ma ngā ruenga wofu i nā tuai no ola no soifua. Awa watu, ti mai atu. Whapalpale mi whanau. E le aso te vai e fuor whaamamoi o ngā ruenga whanau. Pe umane si le fia te tonu o le Matagaluega. Le saito lea na TOEAINA i se nepo. Le o TOEAINA. Ka ruenga sisi esa le tua wala mai o tātou tangata. Le o tātou aitina ono me o tātou whai. E le mo whai e FAIFEAU. E le mo whai fo e mātua o FAIFEAU. Ma la whanauenga tofe le tua po ta māma te ngāre sia. Le nenga ruenga le whai mofie. Pea e le so whai marosma. Ia tā whau se wana la papa. E uia le whanau. Le vāra whamoe ma le la rangi. Aua le pa le whanau. Whau mai oi lau tū, whau atu au lau tū. Ai tai o mai o ngā tonu. O nā sa FIAI le whamoe le whanau. My brothers and sisters this morning, all I wanted was to assure your hope. All I wanted to tell you today, keep up your hope. Don't look at you as somebody that is so young, can't do it. It's in fire. You can do it. If you put your hope in God. Look at our Jesus, look at our Savior. Na o lava no soifua de sa tau. Le sina te tau e whale o manu, ai whātau tauina e lungo sa tau o matanga. O mai e whao tanga mo wana. PANAMA. That God, mighty works, mighty power, work through you. So you can feel the hope within you. What your heart desires for your youth. Not only the church, but the Matagaluega.
May God bless your work. May God bless your deeds in your life. Patasmaile tua ya toto. Nene tausanga ia wanga wena la whenai moto. Mia maile tua ya toto. Tamara Talavou moto fortua. Na mesero whaina wena moto fortua. Sena wao whionga ti a kono. Ia wao o takono wena. O lea uino whanau. Ia nesa longa usuino whanau. Lofunia le tua o tauna i o matua, te mātina matua, o mau me mai. I whamunia le tua i a ki tau, sori fua. Até a tua ainda SUITULAGA, e a mole. Se eu vou a papai e o tato Tupulaga Talavou, a missa foi lá o fia o fala patasi mais missa a minha fabitor. Lá o to apa e foi para ia mas o malo o tato samina. O alto o filho ia o sapo. Eu na ali foi lá uma ia para malo o outro. E a missa foi não foi ina ia va permission of na no falta tu ta boa fantástico deixa mina va toda pelo gol ai lo ia colocar lá ele por deitar ele papel ma ta no presita malo tele ta va por ele boa sabe que ele não por outro mais também não dá lá até te lo se fan ale ma losi o Talavou se calesia. I said, you know what? You think the same thing as I am. So pusa leia Talavou. Ale monio lao. Ale ama losi se o Talavou se calesia por primeiro mutava bueno. Ele ola na calesia. Por exemplo, mato lotu na vertato. Vertato a forma da bueno. Mato what? Quem está na tomada? Tu além do plano Talavou. O papel é o ele está ligando tu I can see things way ahead. I'm serious. O vai por uma Matagaluega. Saute esse trabalho para TAVAI para o legalista. Ele falou, no one level if you ever leave this church, please let us know so we can buy it from you. You know what happened? They just put it on advertise in TV, but what for TAVAI to not fit. Oh, fine, no. And not for nem se tu planta logo, nem tu planta logo, automaticamente uma tua, como era o leite, se tu fala, tu anga faz o motor logo, tu anga faz o logo o problema, mal me tá agora, o aluno não tem nada, o sabor, ele não tem o sabor, não tem nada legacia, e a money leia, também é um podcast nada, mas when there's no hope. While they want to lay a reassurance of hope, when there's no hope for the future, there's no power in the present. Power in the present. Ale malosi terminei. Ya, ele malosi quando não tem esse lugar. É na autopsia. Você sai, vai para lá e você sai. Vai para lá e você. Alo Vaftai, Sandiego, Alo Vaftai, eu estou tendo que fazer uma Vaftai. Olha, como galera, Alo Vaftai. Eu era senadora LIONA, Alo Vafamalos. Olha, como galera, só falei, a bala é tortelho. Aí eu tenho que fazer essa coisa. Também ele está lá com os pais, a vez ele fugiu foi lá, uma foto solmou lá. Mas elas vão, ou não, a uma tia solfalua. A olha essa vale ele veio a ona. I have seen slaves on horseback
Our princes go on foot like slaves. But tangata no Solomon. But tangata silio poto la langi atoa. Ya tu te ron lengal. Mas tangata e metus pa ia leis se poto e pusa ma le poto Solomona. O silio le poto e tangata umala tala tus pa ia. Kame metus pa ia. O ana fata oto e pusa e tor mafi. Oka se mea ateni. O ana pese na tusi e tasi na afe malima. Kata tus pa ia. Tamai fala e no nei a vai Solomona fa matala wingo la au. Eu por lá eu vai e no nei a Solomona fa matala. E lo vai Solomona fa matala wingo mantita. Ese tal que man felei, pero el man puede leer vai lo leer Solomona ai malo. Te va pelar. Man me fetolof e no nei a Solomona. Ma wingo foi oi al sam. Tara después de estar lá. E lore leia Samuelu, oye Solomona. O tangata foi no Solomona. E porto e fofali. He's a well-educated person. Venho farsa stelle. E tele foi en tupe. Tangata e tele foi en tupe. Ai tassiano no venho. Pa foma. Tassiano no Solomona. Kele foi quem? Ele é na vá, o louro. A melhor coisa não, para mal eu também tá porto. Aí a hora tu lá vai bem é o meu braço. Portanto foi, família está siaso. Mas não foi Samuelu, foi a Solomona. Aí tiro a por falar. I don't know why I keep mentioning Samuel's name. No follow Solomon like fale. Ela que tu pode. Que tiro no Solomon like follow famalam. Ya no está molando Samuel, pero no sabía Solomon. La fe vale mete gante o meu Solomon. No voy a. Tu si la Solomon no voy a. O le veo monia ko ti ya AUAU. Asa ban il tata. Maintenant va être mon oui verse de la mer. Ko ti la AUAU. Asa ban il tata. La no la mer plan de l'eau. Ilo nei as mer va pulo la. Nei aso. Wa papedale Tupulaga wa Tupulaga Talavou. Wa fati ti mo mole. O le ora le usu sta I matua. Ai o fai me te no. Le matua tawa nanga to le yo to fa ma Russia oma. E se me sil matua va tua. Ai MAILO tamba. O le sa so sil MAILO pensata. Papa, what is AA means? Yeah, from Talavou. What's an MA means? Wait, qualify. You want to get an MA? Yes. So what's a PhD? Well, I don't know. That's the hardest thing to get. I hope you can get it. Si ole ngama le ton ferto. O ma o tato fa now. O piu fa ai fa mo fa ti el mele tan fa ti. O ngai na ta to ina malum tuale klasi. Ya ti fa na lesmo e tuna. A ora tuale ma ho fa. Dela na fa mo ai na. O tu puoi stavo ti. No so fa no. Ora to ona but Solomon saw a situation where they were reversed. Those who were supposed to serve were writing, and those who were supposed to rule were serving. How do you experience the world today? That's how I learn. Is it fair or unfair? Is it good or evil? That's how I learn. Is it good or evil? Evil. Is it redeemable or pihano? And fire to where someone will try and fire. Yeah, that's why they like to put TV or nothing dark. Monsieur Tupulaga to Bomola to tell the FATUATI fair man to Tupulaga. Yeah, see, I know that tato
Silinia e Talavou. How do you experience the world today? It is fair or unfair? Why that? So I have to analog. I didn't do Pellerin now. I have to wait a while. Man, the year is a while. I have to go to the photo. And I fair man. Fair man. Something's wrong. I have a tile tour. I'm going to Samuelu. You and then be a woman. Find a tar. I'm going to Tauviliili. And they say, man, that's in front of the share. They're low for their Twitter to ally. You don't know, really. So what have I made? Now, for my power, I am MAILO to Tupulaga. Who's Tupulaga Talavou? Oh, my coming late. I'm telling you the truth. No, Matagaluega, the FIATUPU, KANANA, and passava tem lá amanhã, lá na minha fala, dá para fazer a favor. Aí não tá o lá o sal, aí tá no aí que lo, o homem sal mas FIATUPU pensa mal tá ali, aí que o homem lo, isso não vai ficar o Fernai matou o meu FIATUPU, ele é filho, Matulaga pelo tala, nela o nem tato fala. Eu vou pegar o tia e tato já alfa o tai tato fati essa tan. Fati tia lama já essa vale de Tupulaga Talavou já tô bertua. O Jesus não vai lo finagalo de tupo rola na canecia. Eu fui nem meu tupe matamaina. Mena FAIAI tua é o homem da nata. FAIAI tua mata tua homem. Aya, já deu o poder ou o mal ainda porque tem o lista nata. God gave us money and material things to be our servant, but somehow he had become our master. O poder aí tá to, ao tu pé aí, tu bem malai. Aí lembra tu escolhe. Tu não da nata. Ya waso nei ya moti tie tupe mawa ai ya o sabe Tupulaga Talavou então por nada do no na ina o ta o aqui a to ele a manuia nem pa wa ta to na manuia só for oi Saudi el pese ya vai lá o pese le tua mamana ale tu mana pulelo tu sa dia de problema Kalefonia